Аан Алахчын ийэ тылым, аан дойду буолаҕын миэхэ, иҥэрэн сылдьаҕын эбээт. Илиҥҥи, арҕааҥҥы, ичигэс тымныы тыалары, хотугу, соҕурууҥҥу, холоругу уонна чуумпуну күнүм эйигин кытта күөгэйэн ойон тахсар, күөрэгэйим эйигин кытта күөгэйэн ыллаан барар, амарах тыыным баарын тухары айыы сирэ миэхэ даҕаны айыллыбытын курдук өйдүөм. Көмүскэстээх санаан күүстээҕин тухары күөх халлаан миэхэ даҕаны күндээрэн турарын курдук саныам. Өлбөөрбүт үрүҥ тыҥмытын өрүһүйүөх тустааххын, хараҥараары гыммыт тыҥмытын харыһыйыах тустааххын. Ытык хайа чыпчаалын ытык тиит анныгар сүгэ таас буолан сытаргын сүрэхпэр ыга тутабын. Киһи аймах иннигэр киэн туттар бастыҥ баайыҥ эн эрэ буолбаккын дуо? Эт-хаан ийэ тылыҥ.